Wuov mv zuqc bun mbuo naaiv yiem njiec nyei mienh muoz-doic oix zuqc mv duqv longc zuiz, oix zuqc guangc bun. Wuov hnangv norm dorngx zoux daaih mv horpc. Njiec nqaang nqa'haav hingv gorngv, O, mv joux naaiv meih zoux daaih naaiv haiz longc mv duqv. Mv dungx jiex liuz mv dungx gorngv, yie mbuo yaac mv gorngv oix zuqc guangc. Mbuo yaac mv maaih nyungc ziqc zuiz, yie mbuo gengh dorh duqv yie mbuo taux daauh taux mueiz nzengc. Laengz zingh camv gorx, yie mbuo zungv maiv nyungc daaih ziec mbuo en zingh oc. Laengz zingh camv jiex oc. Ziex norm laangz zungv gaengh taux ih dangh. Mbuo mangc buo norm laangz se taux i norm mi'aqv. Mbuo haaix siec norm laangz, i norm, mbuo mingh sin mingh, song, mbuo laangz buo norm, longh muonc deic-bung zungv gaengh duqv faaux. Dieh nzunc, dieh nzunc lorz jienv ziangh hoc daaih taux yiem ndau deix, daaih jienv mingh saau nzengc deix mienh laangz nzunc zuoqc nzengc deix laangz ziouv aac, daaih yie yaac daaih hiuv duqv. Aav dangh mbuo buatc nzengc mbuo gorngv nzengc nyei jauv-louc mingh. Jiex liuz mv duqv gorngv haaix norm laangz mv zuoqc mv mingh. Fih hnangv nzengc oc. Yie mbuo mv haih naaic oc. Aengx mbuo yiem njiec nyei mienh, norm-norm laangz mienh muoz-doic haih mingh yaac mingh taux wuov zuqc lorz yie mbuo, dongh guangc yie mbuo zuqc lorz taux yie mbuo mingh. Jiex mienh nyei jauv hnangv oc. Zoux sou aqc haic nor maah, mbuo bung aqv. Yie mbuo bung aqv, laaix mbuo ganh jomc zinh nyaanh daaih mv jiex. Oix zuqc maaih norm dorngx daaih yauv cinv, yauv cinv ninh mbuo cingx haih zorqv, zorqv naaic yauv cinv oc. Mingh zoux sou, zoux duqv se gorqv-miev wuonh qiex oc. Yie mbuo daaih yaac daaih mv baac zoux mv maaih norm dorngx mingh, mbuo gorngv yie mbuo mingh haaix dauh oix zuqc daaih nyei oc. Yie zorqv norm fangx, laengz zingh wuov ih hnoi duqv buangh oc, mbuo yietc zungv naaiv nyei haaix, mbuo lunx baan, lunx baan mbuo zuqc nduov mingh lorz yie mbuo, mingh nduov, ih zanc hungh jaa mv gaengh nqoi nzuih mv baac mbuo buoqc zaangc jienv ong-taaix, zorqv ong-taaix nqa'haav hingv nduov. Laengz zingh nyaam mbuo. Mv duqv la'kuqv mbuo, dih hnoi mbuo maaih maaic aengx lorz jienv doic mingh. Aengx mbuo deix gaengh duqv buangh. Mbuo lunx nyei gorngv mv haih mingh nor mv zeiz aqv. Daaih dih hnoi daaih maaih maanc daaih zuqc mingh lorqc. Maiv guoqv caux zong guoqv mv haih ndongc haaix leih ndongc haaix, gaav daaih ndongc haaix lauh se daaih yie mbuo hnyangx dauh hungh gunv nyei ziangh hoc. Aengx ninh mbuo mv deix gaengh duqv buangh mv baac naaiv tiex youz yie mbuo buangh duqv i luonh aqv. Duqv buangh lorqc, duqv buangh mv baac jangx mv duqv hnangv. Mbuo loz-muonz mv baac yie mbuo ndau naaiv youz mbuo dorh jienv yie mbuo tiux dangh wuov ndau laangh horngc. Yie mbuo ziux nzengc loh, norm-norm laangz, la'haux laangz yaac taux duqv ziux nzengc. Jiem luangh laangz yaac duqv taux. Naaiv dongh mbuo mingh lunx baan mingh zoux gong mingh, yie mbuo mingh taux mv baac mv duqv buatc oc. Mbuo domh nzoih hopv hnamv doic nyei wuom. O, mangc gaax ih hnoi yie mbuo aengx duqv buangh. Naaiv dauh gorx naaiv yie mbuo daaih 2000 wuov hnyangx, yie mbuo buangh liuz nqa'haav yie mbuo aengx buangh duqv camv nzunc aqv. Maaih dauh gorx, dauh gorx naaiv, dongh naaic yie mbuo buangh nzunc taux Fungx Mengh Fouv daaih nzunc, buangh liuz nqa'haav yie mbuo aengx gorngv nziex yie buangh jiex fai mv buangh naaic, zoux gau yie mbuo aengx koi fangx daaih mangc. O, se buatc caux jienv am fangx. Ih zanc naaiv mbuo ziux dangh jienv naaiv. Nzunc ba'laqc beiv haic, mv duqv nyanc hnaangx. O, baac daaih waac duqv gorngv nziaauc la'haic. Dauh gorx yaac zoux yiem cin zong wuov daaih daauh nzunc, nqa'haav nzunc yiem ninh wuov, nyanc hnaangx la'haic. Laengz zingh camv, youz meih wuov taux naaiv deic-bung daaih, gorngv weic liuz Iu-Mienh sic meih se daaih taux naaiv. Se laengz zingh meih camv haic oc. Mangc mbuo Meiv Guoqv, mbuo cong-mengh nyei, mbuo fin-saeng, mbuo wuov zoux mbuo Iu-Mienh nyei sic, Iu-Mienh nyei zong-zei heh douh jauv, zoux daaih faatv njiec yie mbuo Zong-Guoqv naaiv. Gorngv wuov, Zong-Guoqv mv buonv naaiv yaac daaih, se gorngv yaac daaih maiv mienh cong-mengh aqv, yietc nyungc zungv hiuv guangc nzengc aqv. Se mangc kaux mbuo Meiv Guoqv m'bung mangc gaax, gorngv wuov cong-mengh nyei mienh maaih aqv, zoux m'buoqv sou, mbuo Iu-Mienh nyei heh douh, gorngv wuov mbuo maiv nernh guangc, mbuo maiv haih guangc oc. Mbuo oix zuqc zoux daaih njaaux zeiv-fun, nqa'haav hingv zeiv-fun bun ninh dauh dauh hiuv mbuo Iu-Mienh nyei sic, baaux nzung sipv mienv deix mbuo maiv haih guangc. Mbuo ih dinx mbuo hnangv haaix yaac zuqc liouh njiec oc. Mbuo Meiv Guoqv mienh muoz, dauh youz dauh nzuonx mingh bun mbuo fin-saeng muangx oc. Yie yiem naaiv Zong Guoqv, mv baac yie daaih caux mbuo yietc diuc hnyouv. Daaih oix zuqc gorngv wuov mbuo nyei heh douh, mbuo Iu-Mienh heh douh maiv nernh guangc, oix zuqc nzipc jiez daaih oc. Jien-fouv waac mbuo zuqc muangx, mbuo nyei heh douh yaac maiv nernh guangc. Mbuo yietc zungv Iu-Mienh, gorngv wuov oix zuqc hnangv zoux oc. Mbuo dangh mbuo gorngv wuov deix fin-saeng ong mbuo yiem Meiv Guoqv, yie mbuo naaiv kungx ga'naaiv hngongx hnangv oc. Yietc zungv maaih cong-mengh lorqc. Yietc dauh mbuox deix yietc dauh, yietc dauh ganh hnamv hnangv yaac hnamv nzoih. Yietc bung hnamv deix, bung hnamv deix daaih gapv jienv daaih haih benx. Laengz zingh oc youz aac, mbuo domh nzoih se mbuo, mbuo hnangv mbuo zoux nyungc sic naaiv se weic mienh maanc fuqv hnangv. Mbuo maiv maaih nyungc leiz lorqc, mv baac mbuo yaac hnamv liuz haiz guangc mv duqv. Mbuo oix zuqc nzipc jiez daaih hnangv naaiv. Deix sic yie gorngv yaac mienh yaac hiuv. Mbuo zoux mv buoqv sic mv zeiz gorngv maaih leiz nyei. Gorngv wuov mbuo laanh tengx laanh, gorngv wuov mienh mv hiuv yaac maaih lungh maaih ndau hiuv. Mbuo fiou-fim gong-daqv maaih duqv dunh yunh. Gorngv nqa'haav hingv mbuo yaac daaih gorngv fiou zingx yiem gong, mbuo nzuonx seix ziangh hoc yaac se daaih korv ninh maaih diuc kuv jauv kuv louc, diuc diuc longx oc. Laengz zingh camv oc. Ngongh Lingh, Nongx Ei Nding, naaiv, naaiv jaa-beiv. O, yie mbuo mingh nziaauc loh, cuotv kaux fong cui, naaiv bieqc, yiem naaiv bieqc jangv mingh nziaauc. Naaiv dorngx yaac mingh nziaauc. O, cuotv jauv daaih, norm wuov dorh mienh daaih nziaauc dorngx. Yie mbuo bieqc mingh faaux mbong faaux jiex loh. Naaiv lungh ndiev mienh daaih nziaauc, zoux daaih nor. Zuqc yie ziux mbuo bieqc TV oc. Mbuo norm dorngx naaiv yietc seix mienh taux nzunc hnangv, mv nangc duqv daaih. Naaiv mbuo leih go haic, nduov weic laaix zuqc nduov mv juangc ndau-beih yiem. Naaiv nduov yiem nduov mv jiex mungv laangc, mv jiex nduov bieqc liuz jangv aqv. O, ga'naaiv zongh. zuangx mienh muoz, houc yuangv jienv yie mbuo gemh hlang mienh. Houc jienv yie mbuo jorm hnyouv cingx daaih haih zoux duqv nzung bun muangx. Laengz baaux nzung heng jaiv nzauh. Mangc gaax zongh liangx nyei, gorngv zongh nyei, mv zeiz zongh nyei oc. Mangc gaax naaiv. Zongh diev bangc loh. Zinh naaic bangc zinh naaiv. Naaiv gorngv zongh nor mv zeiz oc, bangc. Naaiv bangc junc naaiv ga'sie daic. Bangc dongh naaiv. Ninh mbuo gorngv bangc wuonv daaih uix dungx zaang diuv. Naaiv mangc gaax, faaux naaiv gu'nguaaic daaih mangc gemh dauh, mv diuh ndiangx-sui, mv diuh nduov muoz-faa. Bangc daaih naaiv. O, mangc gaax, daaih yungh yangh naaiv gu'nguaaic jiex. Jiex naaiv mangc gaax, dauh haaix dauh haih jiex duqv, haih duqv. Mv dauh maaih dauh domh mbing jieqv naaiv. Hnangv nyei oc, naaiv gamh nziev mienh naaiv mv haih jiex. Mv gamh nziev mienh naaiv haih jiex hnangv. Loz-hnoi gorngv jaa-fin-mienv ndiangx nor. Yie mbuo naaiv ziux fangx, mangc gaax norm nduov bangv suqv, gaax nzueic oc. Daaih saau laangh lungh ndiev, norm dorngx saau taux nzengc, ninh mbuo dingc gaax haaix hingv mangc gaax, haaix dauh saau duqv taux naaiv. Yie mbuo daaih naaiv nduov, mbaih jienv naaiv nduov dangh wuov aamx norm fangx, mv baac daaih yie mbuo jiex gu'nguaaic diuh jouh naaiv, mangc gaax dauh maaih mbu'ziex jiex fai mv maaih. Mangc deix yie mbuo oc naaiv haiz. Gu'nguaaic heuc mbuo. 我还以为这个团有随心摄影呢。 你没看见我刚才想把它支走吗？ 哎，玲姐，哎，这个是，哎，玲姐，这个就是往前走了。哦，这里是，哎，花开了，你看。 不知道啊，不知道了。 Hlang haic oc. Mv gamh nziex saah? Wuov nor sou hitv kuonx wuov. Mbuo maaih njiec deix maengx zunh ninh mbuo saah? Nziouv haic lorqc, ninh mbuo ziouc jiex taux wuov daaih njiec wuov. Mbuo bieqc diuh gorngv deix gorngv. Mbuo bieqc zuqc naaiv, a'jang mbuo yaac fungx daaih. Siepv nyei aqv, siepv nyei aqv, siepv nyei orqc. Daaih loh, naaic gaax mbuo gorngv faaux nyei, ganh faaux jiex zorng nzuonx, gorngv mingh mv duqv lorqc, ganh naaiv nzuonx. Mbuo zuqc daaih henv nyei naaiv yaac diuh, mv nangc henv naaiv yaac diuh. Yie jangx zuqc cuotv lauh nyei. Yangh mv yangh? Zatv daaih liuz, bouh jienv dingc, zatv toix, bingh jienv mingh oc. Mbuo tangx go tangx fatv nor, hei tangx zatv mbu'ndongx nyei naaiv, naaiv fatv mv fatv nyei oc. Liuz mbuo mangc aqv, suiv, ninh suiv jienv mingh fatv jienv mingh oc. Mbuo mangc naaiv ga'naaiv donc nor, ninh tangx daaih donc aqv. Naaiv ninh siepv nor, wuov siepv oc. O, da'naaiv njiec tei loh ih zanc. Gauh hlo naaiv gauh jaaix jienv tei gueix. Yietc zungv bieqc nzengc TV mi'aqv loh, ih hnoi mangc. Aengx gapv jieqv jauv loh. Za'gengh yie mbuo naaiv daaih zanc njiec ziangx tei liuz. Hnangv yie mbuo gorngv wuov haav wuov nor, ninh mbuo gorngv njiec tei naaiv njiec liuz tutv ndortv tutv ndutv zeqc naanc nzengc nor oc. Jangx faaux wuov borqv maengc njiec, tutv zei tutv naanc tutv ndorqc naaiv, gemh maeng ndie loh. Norm dorngx nyei nduov, yie dorngx, yie zungv dorngx jiex. O, ih muonz naaiv, saeng-saeng gorx, zipv yie mbuo daaih naaiv nyanc mv donx hnaangx. Gaax, mbenc nzoih nzengc naaiv, naaiv nyungc lai-hnaangx nor, mv dongh ndau nyungc janx nyei lai-hnaangx, seix Yie buoz kuaang maaih hnyangx kuaang oc. Yie buoz kuaang maaih hnyangx kuaang, fiev nzaangc hnyangx kuaang. Sorng baeqv naah, ndau zungv nzoih nyei, bieqc nqa'haav. Mv deix bieqc daaih naaiv dangh buangv mi'aqv. Station, ziex diuh nduqc jauv taux naaiv, naaiv bun ziex diuh jauv. O, taux dingh cie daaih liuz cuotv cie daaih liuz, njiec ga'ndiev daaih cuotv norm dorngx. Jouh ndiev daaih laapv mienh nyei dorngx. Yiem naaiv Funing, รถไฟ dingh liuz cuotv daaih nyei dorngx. O, dangh muoc da'ziqv mingh loh. O, ga'sie bienh ga'naaiv gaax. O, taux dauh gorx naaiv, ih zanc gorx naaiv, yie mbuo ih zanc taux ndiev ziangh ndaangc. Hnangv naaiv duqv buangh, hnangv naaiv duqv buangh loh. Yie ih zanc dien daaih naaiv duqv 3 hnyangx aqv. Jang yie buatc faaux mengh jiex gouv mengh nziex meih suiv biauv mingh mv buatc mv zeiz douz norm dorngx aqv. Yangh ndau jiex naaiv ga'ndiev lorqc. Ninh youz Jiem Zong caux ninh nyei naaiv. Maaih dauh heuc Meix Kuon, yiem norm ซัดชี. O, biauv naaiv longx. Naaiv Jiem Zaangc Gorx yiem Funing wuov oc. Ga'naaiv biauv. Duqv 10 hnyangx oc. Duqv 10 hnyangx loh. Mv buatc nyaam. Mv buatc nyaam. Bun jorqv bun nor daaih yie mbuo bun nqoi, yie mbuo i muoz. Laengz zingh oc, daaih taux hoic gorngv bieqc ziouv oc. Nyauv mbuo gorx mbuo duqv nyungc gorx mv baac nyungc nauz. Yie gauh gorx mv baac meih duqv. Yie naaiv nauv naaiv nyei m'sieqv dorn. Meih ninh duqv nziez hnyangx aqv? Yie duqv 75 hnyangx aqv. Meih zuqc gorx. 70. 76. Mbuo meih cauv nyei. Gaeqv yie sien mauz nyei. Gaeqv yie sien mauz, yie gaeqv yie naaic, meih gaeqv yie sien mauz, meih maiv gaeqv lorqc. Maaih maaih nyanc oc. Nziaamv naaiv guaih nziaamv nyanc. O, ga'naaiv gaax, yie mbuo buangh liuz duqv 10 hnyangx ih zanc daaih ga'naaiv daaih nqaang daaih. Mv dauh caux yie dongh ninh, yie mbuo yie zuqc heuc dongh ninh hnyangx. Yie heuc zoux Yauh Waanc, Leiz Yauh Waanc. Yauh Waanc. Yie mbuo heuc zoux Yauh Diex. Faanh bueix yie die maiv Yauh Hin. Leiz Yauh Hin, yie mbuo faix yie buonc, ninh zuqc Yauh Diex mingh. Yie i dauh jueic hnyangx, yie zoux dongh ninh. Dongh ninh. Wuov dangh suqc yiem domh gorx yiem wuov ndiav, wuov ndiev hei ga'hlen. Ninh zanc bieqc daaih naaiv duqv 3 hnyangx aqv. Naaiv norm maaih zueiz jienv maaih nyanc. Ninh naaiv zoux duqv longx jiex. Ninh naaiv An Guangv Huaax Gu Jauv Qi. An Guangv Huaax Gu. An Guangv maaih fih ndaangc ninh naaiv deic nyei mbuox maah. An Guangv 苏木昌 liuz, goiv zoux norm 校区, ziouc An Guangv Huaax Gu 校区. Mbuo ninh ziouc dingh mangc deix ga'nyiec. O, nzueic oc. O, yie mingh nziaauc loh. Mingh jiex faaux jiex tong porv nziaauc. Daaih bieqc cie. O, mv deix dorngx mbuo mangc gaax. Jauv njuov nyei. Ngaanh deix mienh biauv. Norm jauv hei norm mienh biauv oc. Deix mangc gaax mbuo mienh yiem mv jiex ndoqv. Deix zungv mienh nyei biauv nor. O, norm mienh laangz nzengc aqv. Mangc gaax yiem mv jiex ndoqv, ndoqv dauh. Naaiv taux Tong Porv Hiaang naaiv, i muoz dorh jienv mbuo daaih. O. Mangc gaax mbuo Iu-Mienh zeiv-fun nyei biauv. Yiem duqv nzaanx gau, yiem jiex mbong. Naaiv ngaanc naaiv mv baac mangc gaax faaux jiex mbong wuov deix zoux mienh nyei biauv. Mbuo loz-hnoi Gaanv duqv koi jaa, mv deix zungv mienh laangz. Mienh camv, yie mbuo maaih 13 laanh liemh koi cie nyei. Naaiv, yie diex gorngv yangh jauv mingh nor laangz mangc gaax, ga'sie. Jiex nor. Mv laangz nor gaax jiex mbong. Norm laangz gau luv, gau luv laangz. O, ga'sie mienh yiem jiex mbong ga'sie kuv jiex. O, muoz-doic. Alo. Mv benx nyei oc. Hnangv muoz-doic, yiem gouv gau daaih duqv buangh doic loh. Mangc gaax. Yie mbuo mangc gaax yie mbuo i dauh gorngv waac, gorngv waac gan nziaaux buonc lorz buatc doic daaih. Ih zanc yie mbuo da'hnangv duqv buangh doic oc. Haiz ga'lorqv laangz naaiv jiem zou mbuo, muoz-doic zungv. Ninh mbuo i dauh nziex daaih yie mbuo daaih, fai cie daaih yie mbuo daaih. Mangc norm mienh laangz oc, naaiv mienh laangz nzengc. Ninh mbuo zorng nzoih nzengc daaih naaiv nzengc gorx. Ninh mbuo zorng jienv mienh nyei. Ninh caux yie fingx baengc aqv. Ninh gorngv ninh, o, ih hnoi yie mbuo duqv buangh doic, gaax gan jienv wuov laangz horngc mingh. Ziux deix fangx, an jienv nqa'haav bun lungh ndiev mienh mangc. O. Ziemx benx nyanc, ziemx zuoqc benx nyanc. Se gorngv mv mau nor mv benx nyanc oc. Mv mau nor nqaai daic mbuo nyei oc. Naaic laih leiz lauh haic aqv, 400,000 hnyangx. Daaih taux loh. Yie mbuo nduov, dih hnyangx nduov 5 hlaax 23, yie mbuo mingh wuov daauh buonc mingh mienh mingh Meiv Guoqv deic-bung. Taux wuov daaih ih zanc duqv 50 hnyangx aqv. Taux dih hnyangx 5 hlaax 23. Yietc jauv biaux mingh norm dorngx. Mbuo nyei lui caux meih yietc naaic nyei fih hnangv. Wuov maengx jauv-zei bun ninh mbuo zoux nduov, zuqv nduov la'guaan daaih hnangv nor, yietc norm yietc norm nyei. Mbuo mborqv gopv nyei ni, mbuo piux geh koiv wuov, mv norm naaiv ninh mborqv daaih hnangv naaiv nor, mbuo hnangv nzangv nor, mbuo jiv mienh mv norm naaiv, mbuo nza'hmien naaiv mienh sieqv mienh dorh jienv nor, yie mbuo lungh hnoi nyei nzangv gan mv norm daaih an norm dorngx njiec daaih. Mbuo wuov bung ninh zoux norm wuov, lungh zou nzangv wuov nor, wuov nqorngv laaix nor, ninh naaiv ga'naaiv maengx wuov, ninh ningv wuov nor, wuov nqorngv citv wuov, longc wuov ndiangx zoux nzangv gueix daaih ninh. Mv naaic nor, ziex nyienz lungh hnoi mbuo mv baac. Maiv zeiz jaa naaic nor mbuo maiv mienh gox mienh aqv, nduov, zunc cuotv gouv aqv. Ninh gorngv, nyanc mv jiex lunx naaiv, hnamv mv jiex gox. Mv maaih gox mienh naaiv zunc gouv naaiv, nduov, gox yaac bangc duqv zuqc, lunx yaac bangc duqv zuqc, doh zanc aqv. O, buatc loh, laengz zingh nduov, jauv go daaih nduov, yietc norm dorngx nduov maaih deix. Taux naaiv se yie mbuo naaiv deic-bung se, mv hnangv mbuo baengh baengh yuonx yuonx naaiv deic-zorng hnangv. Fih hnangv lorqc. Faaux yietc mbiec haaix hlotv i mbiec. Haiz yie mbuo naaiv deic-bung gorngv sangx yie mbuo tuix tuix liangv fuc se jongx naaiv. Hnamv jienv mbuo daaih naaic, dorh zorng-zuqv daaih zorng jienv daaih ni. Se gorngv mv hnamv mbuo naaic, taux meih laauc orn wuov gaax naaic, gamh mbuo dorh jienv ga'naaiv daaih yaac mv zuqv aqv, naaic taux meih laauc orn. Mbuo se gorngv lungh hnoi gorngv mbuo naaiv dangh jienv nyaanh kaux daaih wuov, jiex ndaangc mbuo zoux nzangv wuov, Naaiv, nduov, yangh yinh houc, nduov, gamh zaiv biouv, haaix nyungc yaac nduov zuangx nzoih naaiv ga'nyiec. Taux naaiv caux wuov faam zou qam jienv aamx fangx loh. M'dauh ni, m'dauh haaix nyungc? M'dauh heuc daaih, daaih, daaih nyungc. Daaih pin, daaih pin. Daaih yie mbuo zungv zouv nyei, ninh ziouc mbiaangx zoux nyei, mbiaangx biauv muoz doic, jiem nzaangc guix nyei. Laengz zingh oc. Kouv duqv gorx mbuo hnangv. Mv benx nyungc oc. Gaax naaiv biauv naaiv, taux loh. Taux nyei gorx, ziouc zoux gorx nyei biauv naaiv. Naaiv ga'naaiv. Daaih ndongc naaiv zong guh taux naaiv yiem wuov nduqc nqaapv nyei dorngx gengh longx haic oc. Longx haic, buatc. Deix naaiv, zunv zouv hopv nyei dorngx, beiv hungh ndiev, bung zoux duqv kuh longc nyei, beiv nyanc zouv hopv nyei dorngx oc. Nzauc yaac zouv jienv zouv yaac mv zuqc ndoqv, dongh hungh nyeic aqv, ga'ndiev buov jienv taanx. Yiem dingc ndorm cuotv gaengh ndaangc. Mbaeng longx dingc. Dorng dauh buoz-hungx dauh. Deix zungv zoux sai ong, dimv, mangc sou. Ziangh diuh njiec naaiv mv norm lorngh liuz, mv norm lorngh guei norm lorngh, ziex norm lorngh nor, i buo norm lorngh. Yie mbuo gorngv mv norm jiex zorng taux norm horngz, jiex norm mbaiv, mbaiv, ninh mv maaih, zuonx njiec heuc mbaiv. Yietc norm horngz, ninh mv maaih zuonx yietc norm horngz. Yie mbuo mv zeiz gorngv, yaac gorngv mv maaih zuonx wuov ziouc yietc norm mbaiv. Liuz nor maaih komv njiec daaih liuz gorngv yie mbuo heuc komv. Yietc norm komv. Yietc norm komv yie mbuo hnangv nor jiex zorng daaih gorngv taux naaiv baengh, taux naaiv baengh daaih liuz ninh benx daaih horngh horngz ga'ndiev nor yie mbuo gorngv yietc norm komv, yietc norm komv, yietc norm komv. Yie mbuo maaih deix yaac heuc yietc norm ndomz. Norm ndomz, norm ndomz. M'deix gorngv nzengc yietc norm ndomz. Maaih deix yietc norm ndomz. Gorngv waac dongh leih mv gu nyei. Se gorngv maaih deix ninh ganh gorngv ninh heuc wuov joux yaac hnangv. Mbuo gorngv wuov joux dongh fih hnangv norm dongh norm yie si. Hnangv naaiv, hnangv naaiv yietc diuh nduov mbong ndaauv naaiv nor yie mbuo gorngv yietc diuh geh. Yietc diuh geh yaac gorngv aqv. Yie mbuo ziouc heuc yietc diuh geh, gorngv zoux mv norm geh, norm geh mingh taux wuov norm geh mingh nor, yie mbuo ziouc mv maaih gorngv. Yie ganh dongh zeiz gorngv waac dongh, dongh fih hnangv. Mv deix dimv sou mangc, mangc gaax mbuo Meiv Guoqv caux ninh mbuo lengc ndongc haaix. Ih hnoi naaiv nduov mbuo Janx nyei 12 hlaax, 15 aqv, duqv maaih ziangh hoc. Nduov 10 hlaax 26 oc. Mbuo nyei 10 hlaax 26, yietc zeix hnyangx. Mbuo deix daaih liouh jienv nqa'haav hingv nduov zeiv-fun nduov duqv buatc gorngv mbuo Iu-Mienh nyei naaiv lungh ndiev nduov haaix dauh yiem haaix bung, nduov hnangv haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh duqv faang buangh nyei naaiv nduov go haic, naanh nduov maiv haih duqv buangh, lauh lauh duqv buangh nzunc hnangv. Yie mbuo nyiemv sie lorqc, mbuo ganh nziaauc mbuo. Maaih deix gengh njiec zueiz, maaih deix se ba'ziouv dongh ih zanc mv dauh aqv. Ih zanc mv dauh ba'ziouv. Maiv guoqv daaih Jiem Waanc, yie Jiem Zou, yie mbuo juangc wuov baan, wuov guic mienh. O, mbuo yaac nzaeng hlu doix mv njiec loh. Doix duqv njiec nyei nor, yie mbuo buic zaangc lorqc hlo, meih nzen daaih zoux zoux hlo, buic zaangc lorqc faix, yie nzen daaih. Mv gunv yie gauh gox yie yaac daaih zoux faix mi'aqv. Aengx meih zoux hlo yaac meih. Yie mbuo gorngv Janx-Laauv waac mbiaangc nor, jiex taux ndiev maengx wuov. Ih hnoi naaiv nduov yaac nduov, bun daaih nduov, nyutc zeiv, cuotv jauv daaih lauh aqv. Mv baac gengh nduov hnamv jienv gorx, baamh mbuo, ninh mbuo mingh waac daaih lauh. Ninh gorngv, ih hnoi gengh maaih mbuo nyei nduov fingx-soqv jienv, maanc nyei jauv go, duqv taux naaiv daaih, duqv buatc mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei muoz-doic, gorx-youz, muoz-doic yietc zungv, diuv benx gorx daaih, mienh gorngv wuov, kuv yaac kuv, nduov zoux duqv, nduov kuv daaih yietc liuz nduov jangx jienv oc. Ndaang yaac ndaang, tiuv liuz faam-ninh zungv nduov guaax fiem, gorngv nduov, mbuo nduov haaix nyungc kuv daaih nduov bun yie mbuo nyanc, daaih doic yie mbuo, yie mbuo yaac mienh gorngv wuov kungx nzuih nyanc hnangv. Nduov liouh hnyouv jangx mbuo yietc zungv gorngv mbuo nduov yiem naaiv bun doic daaih lauh, funx duqv cing nor nziex maaih 200 lengh hnyangx. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo daaih taux naaiv duqv buangh doic, gorngv waac naaic miev naaic nduov, zouv lai zouv hnaangx, lorz nyanc lorz hopv lomc zaangc miev gorngv daaih doix mbuo simv mienv nyei jauv, koi daaih nduov leih mv go, funx daaih gorngv wuov nduov, dongh wuov deix mienh nduov biaux daaih aqv, cingx daaih nduov gorngv waac mv peux. Mienh gorngv wuov loz-hnoi juangc zunh jiex koiv, juangc maaz jiex njaa, seix jiem yaac mv juangc deic-bung. Mv baac ih zanc gorngv wuov weic laaix gorngv jienv dix hlaax gangx, dix dix ziau horc nduov, bun mbuo 12 fingx mienh duqv daaih buangh. Nduov ih hnoi laengz zingh camv, jauv go yaac nduov dorh mv duqv diuh zaanv, gaav gorx nyei diuh zaanv daaih dapc ziec mbuo yietc zungv muoz-doic. Nduov mbuo ih hnoi duqv buangh liuz, gorngv nduov mbuo nyei nduov hnyouv hnangv benx nduov yietc diuh wuom nor, jangx jienv nqa'haav hingv gorngv nduov fun-faqv nduov zunh yietc doic, mbuo zunh yietc doic, mbuo nyei Iu-Mienh zeiv-fun biaux mingh haaix bung biaux mingh haaix fouv oc. Nduov mangc gaax nqa'haav hingv gorngv tin-fun deic ceix, nduov jienh fouv, nduov haih koi gaengh, yietc zungv mbuo nduov gorx gorx youz youz fun muoc yietc zungv gorngv zuqc zinh mingh Meiv Guoqv deic-bung, gorngv nduov lorz buangh doic oc. Ninh gorngv nduov loz-hnoi gorngv jiex zorngv haih faang buangh hnangv, nduov mienh haih faang buangh nyei. Nduov ih zanc mbuo naaiv daaih, dongh mienh gorngv wuov gaeqv diuh hauv jaax diuh jouh, cin baeng maanc maaz nzuonx youh youh oc. Nduov mbuo zuqc nduov lorz doic. Ih hnoi mbuo duqv buangh nyanc donx hnaangx naaiv yaac gengh longx haic nyungc zeiv. Ninh gorngv wuov gengh wuov tin-jing deic soqv yangh doz aqv oc. 10 lingh hnoi se haih duqv buangh, mv zeiz 10 lingh hnoi nor mv duqv buangh. Ih hnoi mbuo yietc dauh hopv dien dien nduov, hnamv doic diuv hnamv liuz gorngv yietc liuz, dauh dauh baengh orn, taux dauh baengh orn taux mueiz oc, wuov wangc taux dauh taux mueiz, sin zaangc wangc siangx hnyouv zaangc baengh orn, hnoi-hnoi njien-youh oc. Ciouv zaangc hnoi-hnoi zipv jiem zipv nyaanh, laengz zingh camv oc. Duqv buangh doic. Laengz zingh camv oc. Gorngv jiem gouv yie, ih nangc loz-hnoi mbuo yaac gorngv dorng cou zunc doix koiv naamh ngaanc, piu yangh piu koiv yietv louc youh. Ong-doic bun leih, gorqv bun nzanc, ziouc hnangv laaix bun gatv dunx houh. Ih zanc nyei, taux meih nyei dorn, yiem luoqc tien, yie mbuo yaac benx haiv ziouc hnangv zuotc duqv yietc ndunh jiem nor. O, laengz zingh meih buang waac, meih mbuo cuotv gaengh maaih sopv nzie, maaih fing ziux, taaih yangh gu ziux, baeqc dauh nzie sin, dangh saam mv longx, juonv ceux jiex mienh nyei, ziouc hnangv meih nor zuangx cauv meih, yietc hnyangx maaic duqv daaih nyei zinh meih longc cie cie tor nzuonx, jiem ei mienv dorngh. O, zeiv-fun daaih mbuo hnamv duqv taux yie mbuo la'nyei mienh gux aqv nor. Jienh daaih nziaauc deix mangc deix yie nor, daaih ziux goux yie gorngv deix waac an jienv naaiv nor, yie camv lunx Hnyangx baav oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Bun mbuo naaiv zuangx biangh mienh, biangh ziangh dorv, zuangx biouv, zuangx baac gorqv, hnoi-hnoi nziang hniev bun ninh hniev jiex liec zueih, yangh bun yangh jiex yangh jiem, hnoi-hnoi duqv fuqv duqv loz oc. Bun mbuo guaav fun guaav faqv, kungx siouv cuotv muonh daic ndaam ndaam guei. Yie mbuo daaih maaih fing ziux mbuo nyei yiem naaiv yaac maaih souv nzie yietc zungv. Njien-youh kuh yiem kuh nyanc, zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Mbuo maaih maanc nziaauc orqc, haaix nyungc waac mv doix mbuo jauv-liouh, haaix nyungc mv haiz jiex mbuo daaih gorngv, gorngv daaih yaac mv maaih ziangh hoc ndongc haaix lauh nor mbuo aengx bun doic. Mv baac mbuo mienh bun doic hnangv hnyouv bun doic, hnoi-hnoi daaih hnangv juangc gaengh ndaangc nor yiem orqc. Lomh nzoih nyei muoz-doic laaix meih dorh jauv, mbuo tengx lorz mbuo jauv taux naaiv daaih. Daaih yie mbuo nyei mbiungc nor maah. Mbuo yietc hnoi yaac muonz meih jaa duqv juangc wuov norm mba'hnoi aqv, wuov ndau tov ziex waanc norm leiz nyei jauv aac, laaix meih mingh, mbuo liuz zuoqc jienv ninh mbuo nor dorh jienv daaih nor, laengz zingh meih aqv.